2, 3 crores etu kot jaise poisa collection kuri laga. Aru etu ambulance etu ami khan driver khan laga. Etu bi ekta bi, etu bi nai. Tai laga chamra tu bi, tai tu bi nai. Kote kun bijam bijam kuri ase. Mohan etu uthi ase. Aru termination pas jon ke. Etu tahan pas jon toh uthishile. Tahan ke termination kuri dise. Suspension aru termination kuri dise. VB ke transfer, VB ke termination aru tahan char jon ke suspension kuri kena ase de. Aru ami khan tu presidentship eku nai, ami khan etu mangi ase. Etu ami khan la welfare laga. On behalf of driver, on behalf of driver, etu Tokse para etu tai para kobole ase de. Acha, ami driver khan kiman jon ahise, ami khan silent protest kura laga etu bishi apna khan bishi khushi huna ase de. Apna khan, ama khan driver nimite khara kuribo koi kena ula time te enika cooperation dia toh driver kiman ahise, bishi khushi junai ase. Ekta duita point koi kena ama khan aro dusra jaga te jai jabo. Kotha enika ase. Driver khan etu bhal para hunibi. Kunba ke against kura laga kotha bi nai de. Individual laga kiba koa bi nohoi. Hoile bi Dimapur District Auto Drivers Union toh apuni laga, ami laga ase de. Driver laga ase. To apuni ami bhal para khara nokurile manu ami khan ke apuni ami bohut ke mitai thakibo etu para. Ami thakibi na thakibi, ami driver nimite khara kuribo koi kena etu apuna khan ke huna bole ase. Kotha enika ase. First property ambulance. Drivers khan nimite ambulance ama khan etu ekta kinise installment para. To etu kini kena itya tu etu nai. Ama khan la office te nai. Etu kote jaise najane. Office manu jane. Prai ekta point ase, ama khan etu wapas ani kena office te rakhibo lage. Etu ekta point de. Duita point ase. Ama khan constitution te 3 mohina te audit lobole laga kotha ase, lekha ase. To 3 mohina nohoi kena itya 34 months audit nodi kena ahi jaise. Etu parai ami apuna khan ke koa tu, apuni di thakile bi eku nohobo. Dibole kam nai, ami la matlab tu. Ami iman dia ahise, ami hudise, moi khan kun la poisa khaise? To moi khan la poisa tu kote ki kurise? Etu report tu ama khan ke dibi koi ase to ami tu. Moi di thaka la etu report tu moi ke dibi koi ase to. Nohole moi personal moi nimite, ekla nimite, kunba ke nimite moi etu tai khan ke kotha kura nohoi. Hoile bi itya 34 months laga audit nodia hoise. Etu duita point etu apuna khan bi bhal para dibo lage na nadibo lage, nijor study kuribi. Di kena bhal kam kuribole nimite dise hoile bi, etu bhal kam kurise na, biya kam kurise na, khaise na, ki kurise na, kothai nathaka hoise, kisai nai. Etu parai etu apuna khan bi bhal para dibo lage na nadibo lage, etu study kuri lobi. Tinta point ase, etu revoke and termination. Etu kotha tu kobole ase. Termination aro suspension order di kena thaka tu general meeting bohi kena jodi tai khan manu gulti thakile general meeting bohi kena terminate aro suspend kurile bhal thakise nohoi. Hoile bi ama khan ke nohudi kena, apuna khan ke nohudi kena, enika khushi khushi nijor laga ghor para meeting kuri kena tai khan pas jon laga terminate aro suspension kuri dia tu ama khan tu etu revoke kuribole etu mangise tai khan pas jon tu. Hoile bi dui tinta khan ke dise, revoke nokura hoise. Etu parai ama khan tu etu revoke nokurile tu union tu nathaka thaka eki ase. Aro union nathakile bi ama khan tu auto cholai kena aram para family manage kuribo paribo. Union nathakile bi eku nohoi, hoile bi thakai bhal hobo koi kena ama khan cooperation kuri kena contribute kuri kena thaka tu aji enika ama khan logot te thaki kena enika kam kura ase. Etu parai Etu union tu na thakile bhal na thakile bhal, apna khan etu ekta decide kuri lobi. Aro etia sabi, ama khan membership laga kotha te hunibi, bhal para hunibi de. Apni thik di kena apni etu claim kuribole right ase de. Ami thik di kena ami etu claim kuribole right ase. Hoile bi ami apni etu koi ahile tu etu khisa tu khotom hi kuri de. Aro audit na dia para apna khan bi bhal para bhabna kuri sabi. Choto moto ama khan welfare society, parking welfare society tak bi sal te dui bar, tin bar audit kuri thaka, head office para 3 sal audit na dia hoi ja tu, etu ki kotha ase? Etu para he apna khan bi bhal para study kuri kena union kinka thakile bhal hobo koi kena nijor ghor te bhal para bhabna kuri kena union kinka cholabo etu apna khan bi bhal decision kuri kena cooperation ama khan ke dibi koi kena etu apna khan ke hone ase. Thank you. Kunba kiba kobole ase? Kobole kunba? Aro moi ekta kotha kobo. Etu ami khan la jiman etu natak tu kun bi etu membership fee tu nidibo driver khan. Driver khan bi driver la right bisaribo koile sob manu etu membership fee tu etu kam tu tai khan kuri nidia tak tu kun bi membership fee nidibo aji para. Aro eneka kuri kene etu parking te driver khan office te bhata manu ke concern ase na nai najane. Hoile bi khali sun abhi etu la te stand kuri ase. Etu parking te para. Dusra manu khan tu ki kuri pai ase, etu apni khan bi ek bar khota kuribi. Khota kuri kena, ei, etu sathi tu right te berai ase na wrong te berai ase, eta tu sob manu bacha nohoi. Jani ase, kuntu right ase, kuntu wrong ase, jani ase. Etu para sob milai kena step tu bhal loile bhal hobo koi kena etu janai di ase. Kunba kiba kobole ase?